우리가 말씀을 보면은 불신자가 보면 충분히 이해되는 내용이 있습니다. И когда мы рассматриваем слово, есть те слова, которые даже неверующие могут понять. 또 성도가 보면 그렇구나 이해되는 부분이 있고요. Или даже когда верующий человек слушает, понимает. 근데 사명자가 보면 이해되는 부분이 있습니다. Но есть еще слово, где понимает предназначенный. 그러니까 불신자가 사명자의 메시지는 이해하기 어려워요. Но неверующий человек не может понять то, что относится к предназначенным. 그러다 보니까 성경을 읽고 해석하기에 따라 좀씩 사람의 그 영적 상태에 따라서 해석이 다를 수가 있습니다. И у каждого человека, смотря какое у него духовное состояние, может быть различным. 그러다 보니까 성경에 나오는 개념에 대한 해석도 좀 다를 수가 있어요. И также представление о Библии у каждого человека разное. 우리는 세 가지를 명확하게 하고 가야 됩니다. Но мы должны знать три аспекта. 참된 감사가 뭔가? Что такое настоящее благодарение? 참된 응답이 뭔가? А что такое настоящий ответ? 참된 축복이 뭔가? А что такое настоящее благословение? 이걸 영적인 차원에서 사명자의 차원에서 볼 수 있어야 됩니다. И мы должны это видеть со стороны предназначенного человека. 불신자가 볼 때 감사하다 하는 것과 우리 사명자가 또 성도들이 볼 때 감사하다 하는 것이 좀 다를 수 있습니다. И может быть различная благодарность, то, что верующие говорят, и то, что предназначенные говорят. 성경은 물론 우리가 감사할 일이 많이 있겠습니다만 가장 중요하고 가장 소중한 감사가 뭐냐? 구원에 대한 감사다 이렇게 얘기하고 И в Библии есть много мест, куда мы должны благодарить, но самое первое это благодарение о спасении. 우리가 돈을 좀 벌고 또 자녀가 잘 되고 건강하고 그럼 감사하죠. И мы благодарим то, что наши дети они хорошо зарабатывают и хорошо живут. 그러나 그런 감사보다 더 중요한 감사가 뭐냐? 구원받은 거에 대한 감사가 있어야 된다. Но наилучшая благодарность это то, что мы получили спасение. 왜냐하면 인간이 절대로 해결할 수 없는 문제에서 해방받는 것이 구원이기 때문에 그거보다 더 큰 감사는 없다 이거죠. Говорится, что самая большая благодарность это то, что мы получили спасение и вышли из греха. 그래서 하박국서 3장 17절로 19절에 보면 이런 말씀이 있습니다. И поэтому от книги пророка Аввакума говорится так. 우리 안에 송아지가 없고 양이 없고 이런 경제적인 어려움이 있을 수 있지만 나를 구원하신 하나님으로야 나는 기뻐하고 또 기뻐한다 이런 고백이 있습니다. И он говорит то, что даже если ему трудно, но все равно он очень благодарен и радуется в Господе. 바울은 로마서 6장 17절로 18절에 이런 말씀을 합니다. И также Павел от Римлян 6:17-18 говорит так. 하나님께 감사하라는 거예요. Говорится, что нужно благодарить Бога. 왜냐하면 우리는 본래 죄인이었는데 그분께서 우리를 죄에서 해방하였기 때문에 우리가 의인된 것을 감사하라 이렇게 나옵니다. Он говорит, что нужно радоваться в том, что мы были грешниками, но мы получили спасение, и теперь мы должны радоваться. 이것은 영적인 세계를 아는 사람만 할 수 있는 감사입니다. И это благодарность, то, что только человек, который знает духовный мир, может так благодарить. 두 번째 이제 응답 중에 응답이 뭐냐 하는 거죠. Говорится, что во-вторых, а что такое ответ из ответов? 우리가 뭔가 원하는 게 되고 그러면 응답 받았다 이렇게 할 수 있지만 진짜 응답이 뭐냐 이거예요. Когда мы получаем ответ на то, что мы хотели, мы говорим, что мы получили ответ, но что такое настоящий ответ? 하나님이 나와 함께하는 것이 최고의 응답입니다. И наилучший ответ это то, что Бог пребывает вместе со мной. 창세기 39장 2절에서 이런 말씀이 있어요. А Бытие 39:2 говорится так. 여호와께서 요셉과 함께하심으로. Говорится, и был Господь с Иосифом. 자, 요셉이 어느 상황에 있든지 문제가 되지 않았던 것은 하나님이 함께했기 때문입니다. И Иосиф даже в каких бы ситуациях он не был, он не страдал, потому что он был вместе с Богом. 출애굽기 3장 12절에서도 이런 말씀이 있어요. И также от Исход говорится так, 3:12. 모세에게 한 말이죠. И это обращается к Моисею. 하나님이 이르시되 내가 반드시 너와 함께하리라. Господь говорит ему, я обязательно буду с тобой. 여호수아에게도 똑같은 말씀을 하셨습니다. И даже Иисусу Навину он говорит так. 여호수아 1장 5절에서요. 모세와 함께한 것처럼 내가 너와 함께할 것이다. Иисус Навин 1:5 говорится, что я как пребывал вместе с Моисеем, так же пребуду вместе с тобой. 예수님이 마태복음 28장 20절에서 제자들에게 한 얘기예요. И также от Матфея 28:20 Иисус, смотря на своих учеников, говорит так. 세상 끝날까지 내가 항상 너희와 함께할 것이다. До скончания века я пребуду вместе с вами. 이 함께가 이해된 사람, 이것이 믿어지는 것이야말로 응답 중에 응답입니다. И человек, который понимает, что такое вместе, это и есть ответ из 자, ответов. 그러면 축복 중에 축복이 뭘까요? А что такое благословение из благословения?
물론 우리가 세상에서 모든 거 잘 되고 그러면 다 축복받다 하지만 진짜 축복이 뭐냐 하는 겁니다. Говорит, что живя мы получаем какие-то ответы, говорим, что это благословение, но что такое настоящее благословение? 세계 복음화 할 수 있는 사명을 가진 것이 최고 축복입니다. И наилучшее благословение это то, что мы имеем на себе такое предназначение евангелизировать весь мир. 237 살릴 사명이 내게 주어진 것이 최고 축복이에요. Наилучшее благословение это то, что мне было дано такое предназначение, чтобы я оживотворял 207 стран. 창세기 1장 28절에서 이렇게 얘기합니다. И даже о Бытие 1:28 говорится так, 너희는 땅에 움직이는 모든 것을 다스리게 될 것이다. что вы будете наслаждаться над всем, что на земле. 창세기 12장 1절로 3절에서도 하나님이 아브라함에게 이렇게 얘기해요. И также Господь от Бытия 12:1-3 Аврааму говорит, 내가 막 돈을 많이 벌 것이다 이러지 아니하고요. 너는 복이라. 너로 인하여 만민이 복을 받게 될 것이다. Господь говорит, ты не будешь много зарабатывать, он говорит, ты станешь источником всех благословений. 창세기 18장 18절에서 이렇게 얘기합니다. И также от Бытия 1:18 18 천하 говорится так, 만민이 너로 말미암아 복을 받게 될 것이다. что через тебя весь народ спасется. 여러분 우리가 세계복음화 할 수 있는 그 자체가 최고의 축복인 줄 믿습니다. И я верю, что наилучшее благословение это то, что мы с вами сейчас евангелизируем этот мир. 그래서 예수님이 제자들에게 이렇게 얘기한 거예요. И поэтому Иисус говорит своим ученикам так. 창세기 사도행전 1장 8절에서 땅 끝까지 이르러 나의 복음의 증인이 될 것이다. Деяние 1:8 говорит, до края земли вы будете мне свидетелями. 이것은요 제자들에게 준 최고의 축복입니다. И это наилучшее благословение, которое было дано 우리가 이 ученикам. 땅에 사는 동안에 세계복음화하다 갈 수 있다고 하는 것은 최고의 축복이에요. И наилучшее благословение то, что пока мы живем на этой земле, мы будем евангелизировать этот мир. 하나님은 우리를 처음부터 세계복음화 할 수 있는 237 살릴 수 있는 서밋으로 부르셨습니다. И Бог с самого начала нас привел саммитами, которые оживотворят 207 стран. 자 오늘 본문은 어떤 내용입니까? А что сегодня основное слово в кафедре? 본문은 영적인 눈으로만 봐야 이해가 돼요. И основное слово можно понять только видя духовными глазами. 물론 이거 우리가 이 내용 가지고 표면적으로도 뭐 잘못된 형제 있으면 권하다가 말 안 들으면 뭐 이렇게 정죄하라 뭐 이런 식으로 이해하기 쉽거든요. И очень легко неправильно понять Писание из Библии. 그러나 본문 전체를 보면요, 이 이야기는 교회 가는 이야기예요. Но сегодня стих основной из Библии говорится о церкви. 교회가 어떤 일들을 해야 하느냐 하는 겁니다. Говорит, что какие дела должны делать в церкви. 교회의 사명에 관한 말씀이거든요. И говорится о предназначении церкви. 자, 첫째가 뭡니까? Во-первых, 교회란 어떤 곳이냐라는 거예요. говорится, что за место церковь? 구원받은 성도가 모인 곳이 교회입니다. Церковь это то место, где собираются верующие, которые получили спасение. 여기서 내 형제가 죄를 범하거든 이렇게 나오거든. 그 내 형제가 뭐냐? 교회 안에서 어떤 일이 일어나거든 이런 얘기입니다. В 15 стихе говорится, если же согрешит брат против тебя, это говорится о церкви. 그러면 이 형제는 어떤 형제라는 거죠? И какой же это брат? 구원받은 성도들을 말하는 거거든요. Это говорится о тех верующих, которые получили спасение. 자, 그러면 교회는 어떻게 세워집니까? А как мы ставим церковь? 올바른 믿음 위에 세워지는 게 교회예요. Церковь становится на вере. 마태복음 16장 18절에서 말하기를 베드로의 고백 위에서 이 고백 위에 내 교회가 세워질 것이다. И как от Матфея 16:18 говорится, я поставлю над камнем церковь. 그러면서 주신 말씀이 뭐냐면 음부의 권세가 이기지 못할 것이 될 것이다. 이렇게 나와요. И еще говорится, что никакая власть не победит это. 교회는요 처음부터 영적 전쟁을 하는 곳으로 세워진 겁니다. И церковь с самого начала это церковь, где нужно вести духовную брань. 음부의 권세가 이기지 못한다는 말은 뭐예요? 영적 전쟁에 중요한 일을 하는 교회가 될 것이다라는 거예요. А что такое, что не врата, и что врата ада не одолеют, это то, что Бог прибудет с 그럼 우리가 нами. 영적 전쟁 어떻게 합니까? А как мы должны духовную войну вести? 이게 또 오해할 수가 있어요. Нужно понять. 뭐 영적 전쟁을 하면 뭐 어디 그 영화에서 보는 것처럼 그 귀신 찾아러 다니는 거냐, 마귀를 찾아다니면서 뭐 없애는 그런 일을 하는 거냐, 그렇게 오해하기 쉽거든요. И духовная война это не то, что в фильмах нам показывают, что мы должны сами ловить и видеть. Это говорится о духовном. 그렇지 않습니다. 그렇게 생각하면 안 돼요. И нельзя так заблуждаться. 영화니까 그렇게 했지 사실 교회는 그런 일을 하는 게 아니거든요. И в фильмах такие жанры снимают, но церковь это не такое место. 뭐 우리가 무슨 뭐 퇴마사 일하러 돌아다니 이게 교회 일이냐 그게 아니에요. Или у нас нет никакой сверхъестественной силы, чтобы мы летали по церкви. 사단의 역사는 그런 식으로 다가오지 않습니다. Действия сатаны не таким образом проявляются. 사단은 창세기 3장, 6장, 11장으로 개인을 무너뜨리는 거거든요. Сатана от Бытия 3:6-11 он одного человека 교회를 губит. 무너뜨리거든요. И губит также церковь. 시대를 무너뜨리고요. И также губит эпоху. 미래를 무너뜨리는 겁니다. И также он губит мир. 자, 그러면 우리가
뭘 봐야 되겠죠? Говорится, что мы должны видеть? 이 세상을 잡고 있는 세계관, 인생관, 문화 이거를 잘 봐야 돼요. Мы должны видеть ту культуру, которая сейчас захватила этот мир. 세상의 저주 재앙은요, 뭐 무당들 한두 명 있기 때문에 생기는 게 아닙니다. И все бедствия в этом мире не потому, что какие-то шаманы появились. 사람들의 생각 속에 의식 속에 들어가 있는 그 잘못된 사단의 메시지가 사람들의 삶과 세상을 지금 이렇게 재앙으로 만들어가는 거예요. Есть слова сатаны, которые вошли в голову человека и укоренились, и поэтому они сами 그러면 управляют. 교회가 영적 전쟁한다는 얘기는 뭘까요? А что такое, что в церкви нужно вести духовную войну? 틀린 인생관, 흑암 문화에 잡힌 시대에 정확한 메시지를 통해서 그것에 빠진 자들을 빼내는 것이 영적 전쟁입니다. Духовная война — это то, что ухватиться за правильный завет и вытащить их оттуда. 그래서 여러분 우리가 정확한 복음을 알고 정확한 복음을 전달하는 것 자체가 영적 전쟁을 하는 방법이에요. То, что мы знаем настоящее Евангелие, настоящий ответ, и мы должны вести духовную войну. 그러니까 여러분 전체가요 복음을 정확히 누리고 있고 또 이 복음을 전하려고 한다면 이것은 가장 확실한 영적 전쟁을 하고 있는 겁니다. Если вы очень четко знаете Евангелие и хотите проповедовать, значит, вы уже ведете духовную войну. 근데 가장 중요한 건 뭐냐? 교회를 이루고 있는 나입니다, 나. Но в церкви говорится, что критерием становлюсь я. 근데 내가 믿음이 없어서 흔들린다. 그러면 이미 영적 전쟁에서 지고 시작하는 거예요. И если я буду колебаться в духовном и упаду, значит, я уже проиграл в духовной войне. 내가 문제와 사건에서 늘 갈등하고 고민하고 염려하고 무너진다. 영적 전쟁에서 이미 진 겁니다. При каждой событии, проблемах я всегда сдаюсь или падаю, колебаюсь, значит, я уже проиграл в духовной 아까 войне. 얘기했지만 진정한 구원에 대한 감사, 또 진정한 응답, 진정한 축복이 뭔지 모른다. 그러면 이미 전쟁에서 진 거예요. Если не знаешь, что такое настоящее благодарение, благодарность за спасение, если не знаешь, значит, уже проиграли. 그러니까 교회는 이 부분을 정확하게 전달하고 이것을 누리고 이것을 알리도록 하는 것이 가장 정확한 영적 전쟁입니다. И роль в церкви, чтобы научить, как вести духовную войну. 그래서 그리스도의 삼직을 정확히 알아야 돼요. И поэтому нужно знать 3 пункта. 우리에게 그것을 맡겼잖아요. И нам было это дано. 베드로전서 2장 9절에서 우리에게 삼직의 대사로 불렀잖아요. И от 1 Петра говорится, что нас призвали как послами. 왕 같은 제사장이요 이 귀한 빛을 전할 선지자라고 하잖아요, 우리가. Говорится, что мы как первосвященники и пророки. 여러분, 그래서 사단의 그 전략을 정확히 꿰뚫고 있어야 돼요. И мы должны очень хорошо знать стратегию сатаны. 여러분, 뭐 이렇게 세상적으로 잘 살고 부유하게 살고 이거 보면서 야, 부럽다 그러면요. 이미 우리는 진 겁니다. И нельзя, смотря на этот мир, на успех этого мира и завидовать. Если мы будем завидовать, значит, мы уже проиграли в духовной войне. 그렇다고 또 뭐 부자들을 뭐 경멸하거나 그 사람들을 무조건 뭐 이상하게 보라는 말이 아니고요. 더 중요한 본질을 보는 눈이 있어야 된다는 거예요. И не говорится, что мы должны теперь на богатых людей смотреть такими глазами странными. Нужно видеть настоящее. 사단을 꺾을 권세, 왕 같은 권세를 우리에게 주셨습니다. Говорится, что нам дана была власть, как у 3 должности. 근데 왕, 제사장, 선지자 역할이 어렵지 않습니다. И это не трудная роль. 이걸 이해하기 위해서 나누는 거지 사실은 하나예요. Это просто про 3 должности Христа говорится, чтобы нам объяснить, на самом деле это одно и то же. 정확한 그리스도를 선포하면 이 세 가지 역할은 그 안에서 다 이루어지는 거니까요. Если мы будем говорить только о Христе, значит, это 3 должности, все совершится. 여러분 뭐 그 귀신에게 잡혀가지고 또는 이상한 뭐 그 상처에 또 이상한 뭐 문제에 막 그 사람들 해결한 방법 간단합니다. 정확한 복음 전하면 그거 해결돼요. И вот люди, которые захвачены тьмой, если мы говорим только Евангелие, они выйдут 막 оттуда. 죄책감에 시달리고 정확한 복음 들어가면 끝납니다. Если в человека войдет настоящее, точное Евангелие, все 뭘 поменяется. 어떻게 해야 될지 방황한다. 뭐 방황하는 사람 많잖아요. 우울하고 울적하고 정확한 복음 들어가면 그 방황 끝납니다. И очень много людей, которые немножко не знают свой путь. 솔직히 생각해 보세요. 사람들이 지금 온갖 질병에 다 노출돼 있거든요. И сейчас многие люди заболевают. 그 질병의 원인이 어디 있습니까? А в чем же причина заболевания? 스트레스거든요. Это из-за стресса. 스트레스의 원인이 뭡니까? А в чем же причина стресса? 자기가 생각한 뭔가가 이루어지지 않은 데서 오는 거기서 오는 그 답답함이거든요. И это то, что выходит оттуда, то, что не получается так, как я хочу. 그럼 자기가 원하는 그게 정확하게 뭡니까?
А что он на самом деле хочет? 이게 창세기 3장, 6장, 11장을 얻고 싶은 거잖아요. Он хочет Бытие 3, 6, 11. 거기서 안 되니까 답답한 거 아닙니까? Так как не получается по его похоти, 거기에 ему 성격 тяжело. 따라서 그걸 안으로 사귀는 사람이 있고 그걸 표현하는 사람이 있는 거잖아요. Есть человек, который скрывает свои чувства, есть который проявляет свои 안으로 чувства. 사귀면 자기가 암에 걸리겠지. А если он будет скрывать, значит он заболеет раком. 밖으로 표현하면 인간관계가 이상해지겠지. А если он будет говорить это в лицо, значит и отношения с людьми испортятся. 대인관계 사람들의 좋은 소리 듣는 사람은요 안으로 병 걸려요. А человек, который получает хорошие слова, иногда тоже заболевает. 답은 없는데 사람한테 좋은 소리 듣는다. 안으로 암 걸릴 확률이 높아요. У самого нету ответа, но он слушает от людей хорошие слова, он заболевает. 다른 사람한테 좋은 소리 듣지 못해. 인간관계 잘 안 좋아. 근데 건강해질 수 있는 확률도 높아요. И есть то, что, может быть, он не получает признания от человека, но он может быть здоровым. 그 원인은 어디 있냐는 거예요. Говорится, а где же, в чем же причина этого? 성격입니까? 아니에요. Это разве из-за характера? Это не так. 정확한 답을 못 찾아서. Это потому что он не нашел настоящий ответ. 정확한 답만 했으면 성격은 내성적이든 외형적이든 아무 상관없어요. Если бы знали настоящий ответ, то не было бы никакой разницы, чтобы кто бы ни говорил. 내성적인 사람은 아주 집중력이고 섬세하고 중요한 일을 할 수 있고요. И человек, который много не говорит и много не ходит в обществе, он может сконцентрироваться 외형적인 хорошо. 사람은 뭐 사람들하고 인간관계 다 넓혀가고 많은 문 열 수 있고 다 장점으로 갈 수 있는 겁니다. И это все можно найти хорошие стороны в 답이 характере. 없으면 다 문제가 되는 거예요. А если не будет ответа, то все станет проблемой. 이 복음을 정확히 알고 전달하면 영적 전쟁에 승리하게 됩니다. Если мы будем знать это настоящий четкий ответ, мы победим в духовной войне. 자, 그래서 구원받은 성도의 가치야말로 가장 존귀한 거예요. И бесценный человек, который получил спасение. 그래서 성도를 뭐라고 하냐? 이 땅의 성도는 존귀한 자라 그래요. И верующий на этой земле это очень бесценный человек. 여러분, 존귀하다는 말은 함부로 붙이지 않잖아요. И это не просто говорят. 여러분, 소중하다라는 말도 그렇고요. 존귀하다는 건 좀 더 깊은 관계예요. Говорится, что очень бесценный человек. 아주 정말 이게 가치 있다라고 할 때 존귀하다 이런 얘기를 하거든요. Говорится, что благородный человек. 시편 16편 3절에 이런 말씀이 있습니다. И также от книги Псалма 16:3 говорится так. 땅에 있는 성도들은 존귀한 자들이니 То, что верующие, которые на земле, они все бесценные. 나의 모든 즐거움이 그들에게 있도다. Что вся моя радость находится в них. 여러분 구원받았다는 것은요 정말 가장 존귀한 겁니다. То, что вы получили спасение, вы получаете всю славу. 여러분 구원받은 성도라는 것 자체 가지고요 자존감, 자부심, 자긍심은 넘쳐날 수 있어요. И вы должны благодарить за то, что вы имеете такое положение. 뭔가 너 열등감 속에 있다. 이게 성도의 이 가치, 정체성 이게 없는 거예요. А если вы будете всегда колебаться, значит, у вас нету того ценности, то, что вы должны иметь в себе. 왜 무기력합니까? Почему же люди слабые? 성도의 이 가치가 나에게 약한 거예요. Потому что для меня она не чувствуется для меня как 우리 옆에 ценная. 있는 성도분들에게 얘기합시다. И давайте поздороваемся. 당신은 존귀한 사람입니다. Вы человек очень благородный. 어때요? 그렇게 들어보니까 И какое ваше чувство, когда вы слушаете? 흐뭇해집니까? Вы верите в это? 부끄러워요? Или стыдитесь? 이야기요. 이런 얘기 들으면 부끄럽다고 느껴지는 사람도 있거든요. И есть люди, которые смущаются даже слушая. 아, 뭘 내가 이러거든요. Говорят, что я недостоин таких 그건 слов. 겸손이 아닙니다. И это не то, что вы смиренные. 자기 정체성이 약한 거예요. Это человек, который нехорошо о себе знает. 그렇잖아요. 안 이쁜데 너 이뻐 그러면 되게 부끄럽잖아요. Стыдно же, когда говоришь, что некрасивый человек. 근데 이쁜 사람한테 너 이뻐 그러면 뭐야? 당연해 이러잖아요. А если красивым человеком мы говорим красивый, значит, ему будет хорошо. 자꾸 누가 나한테 너 너무 예쁘다 그러는데 부끄럽고 아닌 것 같아 이러면 이건 내가 안 이쁘다고 생각하는 거거든요. 근데 그래 당연해 그런 것을 흐뭇하면 이건 내가 이쁜 게 맞는 거거든요. А если говорить красивый человек, что он красивый, он должен признать это, но всегда говорят, что он не такой. 그러니까 옆에 분이 나한테 당신은 존귀한 사람이 믿을 때 뭐 당연하지 이러면 이건 내가 지금 존귀한 사람인 거예요. 아 부끄럽네 그러면 이게 존귀하지 않은 거예요 내가 지금. И когда человек, который рядом с вами говорит, что ты бесценный человек, вы должны в это поверить. 다시 한번 인사합시다. И давайте еще раз 우리 поздороваемся. 화면으로 보시는 분들도 똑같이 한번 И 해보세요. люди даже, которые по онлайну слушают, скажите друг другу, 당신은 존귀한 사람입니다. что вы очень человек бесценный и благородный. 당연하지 이렇게 느껴져야 돼요. И это обязательное. 이게 교회입니다. И это и есть церковь.
그래서 교회를 뭐라고 했냐면 사도행전 20장 28절에 이렇게 표현했어요. И также о церкви говорится от Деяния. 하나님이 자기의 피로 사셨다 이렇게 나와요. Говорится, что Господь своей кровью, 그러니까 하나님이 자기의 독생자를 십자가에서 죽기까지 해서 구원시킨 사람들의 모임이니까 성도의 그 가치는요, 주님의 십자가의 그 가치와 같은 거예요. и это собрание тех людей, которые получили спасение, а Бог их спас кровью Христа, своего 만약에 Сына. 내가 존귀하지 않다고 여기면요, 주님의 십자가의 죽음이 굉장히 하찮은 게 돼 버려요. А если мы будем отрицать то, что мы очень бесценные люди, значит мы также отрицаем смерть Христа. 그렇잖아요. 부모가 자식을 위해서 그렇게 모진 고생하고 힘들어서 자식 키우는데 뭐 자기 자신의 인생이 하찮다고 하면요, 부모의 수고도 다 하찮아져 버리는 거예요. И попротив, потому что родители очень хорошо, усердно выращивал своего ребенка, но если ребенок не будет себя ценить, что тогда будет? 그러니까 내가 나 자신의 가치를 소중히 여겨야 하나님의 십자가의 은혜가 소중해지는 거예요. И я должна себе думать, что я очень ценный человек, только так я могу знать ценность Христа. 하나님이 이렇게 얘기하잖아요. 내 독생자를 죽기까지 나는 너희를 구원하여 교회를 만들었다. 이거예요. И Господь говорит, что я отдал своего Сына единородного, чтобы спасти вас. 그러면 성도 한 사람 한 사람이 얼마나 귀한 사람인지 알겠죠? И вы теперь понимаете, насколько же важен один верующий человек, очень ценный. 그러니까 이 구원받은 성도 한 사람의 가치는 어마어마한 거예요. И бесценный человек, который получил спасение. 그래서 예수님이 그런 거예요. 한 영혼이 천하보다 귀한 거다. И поэтому Иисус сказал, что одна душа очень ценная. 그래서 마태복음 16장 26절에서 온 천하와 그 영혼은 내가 안 바꾸겠다 이렇게 얘기하잖아요. И от Матфея 16:26 говорит, что я ни с чем не променяю. 그래서 오늘 본문에 보면요, 형제가 죄를 범하거든 할 때 여기에는 그 형제의 정죄의 가치 있는 게 아니고요, 그 형제가 그 구원받은 한 형제가 너무 소중하니까 정말 소중하게 다뤄서 그 사람이 그 허물에서 빠져나올 수 있도록 살려라 이 얘기예요. И здесь говорится в 15 тоже, если согрешит брат твой, то помоги ему, чтобы он вышел. Это говорится о верующем человеке, который находится в 그래서 교회 церкви. 사명이 뭐냐? А в чем же, что же такое предназначение 한 церкви? 영혼도 잃어버리지 않도록 하는 거예요. Нужно, чтобы мы не утеряли ни одну душу. 모든 사람을 살리는 것이 교회의 사명입니다. И предназначение церкви это то, что спасти все души. 그래서 이 본문의 내용을 보면요, 정죄의 목적이 있는 게 아니고 살리는 데 목적이 있는 거예요. И сегодня, посмотрев на основное слово, говорится, здесь цель находится в том, чтобы оживотворять. 그래서 범죄한 형제라도 가능한 그를 정죄하기보다는 그를 권고하여 살려라는 거예요. И говорит, даже если согрешит брат твой, пойди и обличи его между тобою. 그래서 우리가 성도들의 허물이나 잘못을 볼 때 그 함부로 말하면 그가 진짜 큰 문제입니다. И когда в церкви мы смотрим на человека, который неправильно сделал, мы не должны его 그거 осуждать. 많이 생각하고 기도 많이 하고 한 번 말할 때도 정말 신중하게 말해야 돼요. И нужно очень следить за своими устами, и нужно помолиться перед тем, 그래서 как мы будем 구원받은 говорить. 성도에게 막 그 마음에 상처를 안피거나 막 실망하게 하고 낙심하게 만드는 것은 큰 범죄입니다. И верующему, который получил спасение, нельзя его упрекать или и говорить о нем плохо. Это грех. 그래서 교회가 그걸 신중하게 그 영혼 하나하나를 대하라는 얘기예요. И в церкви нужно на одну душу очень ценно смотреть. 그래서 21절에 베드로가 이렇게 묻잖아요. И поэтому в 21 стихе Петр спрашивает так. 주님, 그러면 형제 중에 범죄한 사람이 분명히 있는데 얼마를 용서해 주면 됩니까? И Петр подошел к Господу и сказал, тогда сколько раз прощать брату моему, 그러니까 согрешившему? 우리 유대법에는 7번 정도는 용서해주고 8번째는 용서하지 말라고 하는데 과연 어느 정도까지 용서해 줘야 되죠? 라고 물었던 거예요. 그래서 И говорит, что у иудеев есть такой закон, что 7 раз мы можем простить. Говорит, а сколько раз я могу 그러니까 прощать? 예수님이 뭐라고 대답했죠? И что тогда ответил Иисус? 7번씩 70번을 용서해 줘라. Говорится, что не 7 раз, говорит, а да 그럼 70 раз. 총 몇 번이에요? И тогда сколько? 77에 49, 490번을 용서해 주라. Говорится, что нужно 490 раз простить ему его 자, 이 грехи. 얘기는 491번째는 용서하지 말란 말입니까? Разве так говорит, что с 491 нельзя прощать? 무슨 얘기냐면요, 정죄하지 말라는 거예요. Это говорится, что не нужно ругаться, 성도 모두 다 수용하라는 거예요. что нужно всех верующих понимать. 그게 교회가 할 일이고 성도가 할 일이다라는 얘기예요. И это дело то, что должен делать церковь и верующий человек. 우리는 어떻습니까? Какие же мы? 490번은 고사하고 3번도 용서가 안 될 때가 많잖아요. Бывает, что мы даже три раза не можем 그냥 простить 나하고 человека. 생각 안 맞고 내가 볼 때 저 사람 문제에서 그냥 막 그 사람을 그냥 상처를 줬는데 앞장서서 합니다. И мы очень хорошо даем человеку раны.
교회가 분쟁하고요. 교회가 깨질 때 가만히 보세요. И попробуйте в церкви, которая разрушилась. 물론 어떤 이유는 있었지. Может быть, была причина 어떤 разрушения. 허물과 잘못은 분명히 있었지. Может быть, из-за материального. 그러나 교회가 이렇게 소중하다는 생각을 해본 적이 없는 거예요. Но никто не думал, что церковь это очень ценное 구원받아 한 место. 영혼을 위해서 주님이 십자가에서 죽었다는 생각을 해본 적이 없는 거야. И не было такой мысли, то, что Господь умер за 그래서 человека. 마구 그냥 막 옳다 그러다 막 율법적으로 막 정죄해 버리는 거예요. И даже говоря о религии, осуждают друг друга. 구원받은 성도의 소중함을 꼭 잊지 않아야 될 줄 믿습니다. И я верю, то, что вы не забудете то, что верующий человек, который получил спасение, очень 이게요 ценный человек. 영적 전쟁을 하는 최고의 방법이에요. Это наилучший способ, что нужно вести духовную брань. 사단은 어떻게든지 교회를 무너뜨리려고 합니다. И сатана любым способом хочет 근데 아무 근거 없이 атаковать, 무너뜨리진 않아요. но не сможет с одного 누군가가 раза. 실수하고 누군가 잘못하고 누군가 죄를 짓겠죠. Кто-то ошибки совершит. 그거를 아주 큰 문제처럼 보게끔 해서 분쟁을 일으키는 거예요. И он делает так, чтобы появился такой конфликт внутри 여기에 церкви. 속지 않아야 됩니다. И мы не должны обманываться. 그래서 성도의 소중함을 알게 되면 영적 전쟁에서 우리는 승리하는 줄로 믿습니다. Если мы будем знать ценность одного верующего человека, значит мы уже победили в духовной войне. 만약에 이것이 점점 이 땅을 이러한 성도의 수들이 이러한 성도의 그 신앙이 넓어지면 세상은 어떻게 되겠어요? А что будет, если это все распространится по всему миру? 천국이 되는 거예요. То это будет раем. 가정 안에서도 얼마나 우리가 분쟁이 많습니까? И даже у нас много конфликтов внутри семьи. 그죠? 뭐 고부간의 갈등 뭐 이런 거 많잖아요. И разных много. 이번에 이제 명절 때 또 여러분 가족들 만날 텐데 И скоро праздник будет в Корее, вы опять будете встречаться своими 오늘 말씀을 родственниками. 한번 딱 생각하세요. И всегда думайте о сегодняшнем 내가 слове. 490번 용서한다. То, что я буду прощать 490 раз. 그러면 명절 3일 동안 490번 용서하고 한 10번만 해도 끝날 겁니다. И вы всего лишь 3 дня будете вместе со своей семьей. 여러분 물론 이제 성도에 대한 얘기지만 모든 사람을 그런 눈으로 보는 것이 중요합니다. Это говорится о верующем человеке, который получил спасение, но нужно видеть всех людей такими же 그것이 глазами. 하나님의 나라를 이루는 거예요. И поэтому мы совершим Царство 그것이 Небесное. 영적 전쟁에서 승리하는 길입니다. И это путь к победе. 자꾸 옳다 그러다 하고 분쟁하면요 사단이 너무 기뻐해요. И то, что у нас будут конфликты, сатана будет очень радоваться 자, из-за 두 этого. 번째는 교회는 어떤 곳입니까? Во-вторых, какое же место эта церковь? 천국문을 열쇠가 주어진 곳이 교회예요. И в церкви даются ключи от Царства Небесного. 18절에 보세요. 18 진실로 너에게 이르노니 무엇이든지 너희가 땅에서 매면 하늘에서도 매일 것이요 무엇이든지 땅에서 풀면 하늘에서 풀리리라 이렇게 나오죠. И истинно также говорю вам, что если двое вас, что вы свершите на земле, то и будет на небе. 이게 마태복음 16장에 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다라고 하는 고백했을 때 주님이 천국 열쇠를 내가 너에게 주노라 하면서 했던 말하고 똑같은 얘기예요. И это такое же слово, то, что от Матфея 16 Петр исповедовался, и также Господь тогда ему сказал, что Он даст ему ключи от Царства Небесного. 구원받은 성도들에겐 이 천국 열쇠가 다 주어진 겁니다. И у всех верующих, которые получили спасение, есть ключи от Царства Небесного. 옆 사람에게 자랑하세요. 나 천국 열쇠 있다 이렇게. И похвалитесь своими ключами. 나 천국 열쇠 있어요 이렇게 해봐요. И то, что у меня есть ключи от Царства Небесного. 아니 그 얘기 듣고 이상하다고 생각하면 이게 안 믿어지는 사람이에요 이게. А если человек, который не верит, это будет очень странно 이게 слушать 난 такое 천국 열쇠 слово. 가지고 있는 게 맞아요. И правильно то, что я имею ключи от Царства Небесного. 안 사용해서 그렇지. Просто не используют. 무슨 저기 자동차 열쇠 어떤 잊어버린 것처럼 이 천국 열쇠 잊어버려서 문제지. 다 하나님은 여러분에게 천국 열쇠 다 주셨습니다. Или как ключи от машины вы теряете, также, может быть, вы сейчас тоже утеряли, но Бог всем дал ключи от Царства 무엇이든지 땅에서 Небесного. 매면 하늘에서는 매일 것이요 무엇이든지 풀면 하늘이 풀린다잖아요. Говорится, что же совершится на небе, на земле, то и совершится на 그 небе. 열쇠의 키가 뭐죠? 비밀이 뭐죠? А в чем же тайна этого ключа? 기도입니다. Это молитва. 하나님은 우리에게요 최고의 축복인 기도라는 것을 줬어요. Бог дал нам наилучшее благословение – это молитва. 그래서 마가복음 11장 24절에 이렇게 말씀하고 И 있어요. также от Марка говорится так. 내가 너에게 말하노니 무엇이든지 기도하고 구하는 것은 받은 줄로 믿어라. 그리하면 너에게 그대로 되리라. Потом мы говорим вам все, чего не будете просить в молитве, верьте, что получите, и будет вам. 맞는 키를 하나님 우리에게 주셨다니까요. И Бог нам дал правильные ключи. 그 키를 사용하라는 거예요. И нужно использовать эти ключи. 무엇이든지 그대로 되리라는 거예요. И что бы мы ни просили, все будет нам дано. 무엇이든지 기도하고 구하라. 받은 줄로 믿으라. 그리하면 그대로 되리라는 거예요. И в молитве верьте и получите.
요한복음 15장 7절에 이런 말씀이 있습니다. И даже от Иоанна 15:7 говорится так. 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 그리하면 이루리라. Если пребудете во мне, и слова мои будут в вас пребывать, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. 요한일서 5장 14절에 이런 말씀이 있습니다. И даже от 1 Иоанна 5:14 говорится. 그를 향하여 우리가 가진 바 담대함이 이것이니 그의 뜻대로 무엇을 구하든지 들으십니다. И вот такое дерзновение мы имеем к нему, что когда просим чего по воле его, он слушает нас. 여러분이 진정으로 기도의 비밀을 안다면 어마어마한 응답을 누리게 되게 돼 있어요. Если вы будете знать настоящую тайну молитвы ответа, вы будете 근데 молиться. 요한복음 15장 7절과 요한일서 5장 14절에 그 중요한 이야기를 이렇게 해주시고 И 있어요. также от Иоанна 15:7 и от 1 Иоанна 15:14 говорится о важном 너희가 слове. 내 안에 거하고 내 말이 너 안에 거하면 이렇게 나와. То если мои слова прибудут в вас, и я, 하나님의 뜻대로 무엇이든지 구하면 이렇게 나와. и по воле Божией, что бы вы ни просили, 자 그렇다면 우리가 하나님의 뜻, 하나님이 원하는 그 기도가 과연 뭘까? 이걸 알아야 되겠죠. и мы должны знать, что, какую же хочет Бог. 여기서 나오죠. 두세 사람이 합심하여 무엇이든지 구하면 이거 합심하여 구하는 게 도대체 뭘까? 두 사람이 통하는 기도가 뭘까 하는 거예요. А что такое 2 или 3 человека собираются и вместе делают? 야, 우리 둘이 복권을 놓고 기도하자. 이러지는 않을 거 아니에요. И не говорят то, что давай мы будем ради удачи молиться. 둘이가 통하는 기도가 뭐겠냐는 거예요. А что же их объединяет в молитве? 하나님께서 이 제자들에게 중요한 것을 맡겼습니다. И Господь, Бог отдал самое важное ученикам. 세 가지를 우리에게 주셨어요. Он дал нам 3. 하나는 치유하는 사명입니다. И первое это предназначение, чтобы исцелять. 마태복음 10장 1절, 누가복음 9장 1절이 똑같은 얘기인데 제자들에게 뭐라고 했냐? 제자들에게요. 귀신을 쫓고 병을 고치는 능력과 권위를 주셨다. 이렇게 나와요. От Матфея 10:1 и от Луки 9:1 говорится, что дана была власть изгонять бесов. 여러분 우리는요. 치유할 수 있는 능력이 주어진 줄로 믿습니다. И я верю в то, что нам была такая власть, чтобы мы могли исцелять. 그 여러분 주변에요. 시달리는 사람, 고통당하는 사람을 치유할 수 있는 이미 답을 우리에게 이미 주셨습니다. И Бог уже нам дал ответ, как мы должны исцелять человека, который рядом с нами сейчас 맞는 백신을 заболевает. 주셨어요. И Бог нам дал правильную 그 вакцину. 백신이 뭔지 아시죠? А что это за вакцина? 그리스도입니다. И это Христос. 여러분 우리는 그리스도라는 최고의 백신을 가지고 있는 거예요. И мы имеем наилучшую вакцину, это 이걸 Христос. 정확하게 설명을 하면요. 어떤 사람이든 그 고통과 저주에서 빠져나오게 돼요. Если мы будем хорошо это говорить, то какой бы человек ни был в страданиях, он выйдет 우리가 оттуда. 가장 안타까운 게 뭐죠? А что такое самое такое не лучшее? 뭐 가족을 보든 뭘 보든지 가장 안타까운 것은요. 고통당하는 거에 대한 안타까움이잖아요. И у нас бывает такая жалость на человека, который страдает. 그래서 그 고통을 해결해주기 위해서 나름 우리가 생각한 게 뭐냐면 돈이 있어야 되겠다 이런 생각하잖아요. Мы говорим, чтобы разрешить эти страдания, нужны, чтобы были деньги. 그러나 그거는 일시적인 겁니다. Но это на первый раз. 진짜는 복음이 있어야 돼요. И по-настоящему должно, чтобы 그래서 Евангелие было. 우리가 하나님께 구한다고 할 때 하나님 이거 주세요 저거 주세요 하는데 그 왜 이거 달라 저거 달라 하죠? И вы же знаете, почему мы у Бога просим? 고통스러우니까 Потому что мы 그거 좀 страдаем. 해결해 달라는 거잖아요. Мы говорим, чтобы Он разрешил нам это. 근데 그 해결해 달라고 하는데 달라고 하는 그 내용이 일시적인 거예요. Но это всего лишь на первое время. 결혼 못하는 사람이 이러면 결혼해 주세요 그래요. 결혼을 해주세요. 결혼한 다음에 맨날 부부 싸움 할 때는 어떡할 거예요? И человек, который не смог построить свой брак, теперь наконец-то построил, а что будет, когда он будет ругаться в семье? 결혼하면은 행복이 완벽하게 보장되는 줄 알고 나 결혼시켜 주세요. 결혼시켜 하나님 그래 알았다 했다 결혼해라 했더니 그 남자가 그 여자가 아주 이상한 사람이에요. 그러면요. 그건 일시적인 거예요. И вроде поначалу хотят, если построим брак, то все это будет, но на самом деле это все на первое 저는 время. 돈이 필요합니다. 돈을 주세요. 그래라 애다 돈 가져라 했더니 돈 때문에 재앙이 일어나면요. 어떡할 건데요? И говорят, что дайте денег, и все тогда будет, и Бог дает деньги, после этого бедствия проявляются. 우리가 행복을 원하는데 그 원하는 것들이 되게 일시적인 거라는 거예요. И мы вроде бы ради счастья хотим это все иметь, но это все временное. 영원한 게 뭐냐? А что такое навечное? 그리스도 아는 겁니다. И это что? Знание Христа. 그러면요. 내가 경제적으로 좀 어렵다 하더라도 행복할 수 있고요. И даже если мне финансово тяжело, я могу быть счастлив. 부유해도 행복할 수 있어요. Или даже я буду изгоем. 그래서 지난번에도 말했던 거죠, 여러분. 행복 그 구원이라는 걸 통해 행복한 사람이
돈을 갖거나 출세를 하거나 그러면 문제가 안 돼요. Я, как в прошлой неделе говорил, что человек, который счастлив из-за спасения, он будет везде 그 счастлив. 행복한 사람이 가난해도 문제가 안 돼요. И даже если счастливый человек будет бедным, это для него не станет проблемой. 여러분 수도원에 사는 사람들 뭐 돈 있나요? 그러나 그들 행복하잖아요. И попробуйте смотреть на людей, которые в городе живут, они счастливы. 그러나 막 마약 해가지고 돈 엄청 벌어가지고 뭐 자기 카르텔을 형성할 그 사람 행복하겠습니까? Или разве человек, который наркотиками 그러니까 뭐가 торгует? 많고 적고가 행복의 기준이 아니라니까. И говорит, что критерии счастья нету разницы. 어디에 있든지 복음 안에 있으면 행복한 사람이에요. И где бы он ни находился, если он будет находиться в Евангелии, значит, он будет счастлив. 렘넌트 7명이 이걸 깨달았던 사람들이에요. И 7 библейских ремнантов, те люди, которые поняли это. 그래서 다윗은 쫓겨다니면서 나는 행복하다 그랬고요. И Давид, даже когда был в бегах, он говорит, что он счастлив. 요셉은 감옥에 있으면서 나는 행복하다 그랬던 И 거예요. даже Иосиф, находясь в темнице, говорил, что он счастлив. 그 근본적인 행복을 찾아낼 수 있는 그 답 그리스도를 알아야 됩니다. И нужно знать настоящий ответ Христа, который дает основной ответ. 그게 우리에게 준 치유의 가장 큰 비밀이에요. И это большая тайна. 그러니까 저와 여러분이 오해하면 안 돼요. 내 치유를 내가 뭐를 치유하지? 뭐로 치료하기 전 복음으로 치료하는 겁니다. Мы говорим, как мы можем исцелять? Мы можем Евангелием исцелять. 두 번째 우리에게 서밋이라고 하는 사명을 주셨어요. И во-вторых, нам было такое предназначение саммита. 우린 서밋으로 세울 수 있는 힘이 있어요. И у нас есть сила, то, что мы можем поставить саммитами людей. 예수님께서 제자 베드로에게 그러잖아요. 내 양을 먹여라. И Иисус сказал своим ученикам, пасите мои 신명기 6장 овец, 4절로 9절에 내 자녀들에게 늘 이 말씀으로 각인시켜라. что нужно, чтобы нашим детям это все укоренялось, Божье Слово. 여러분 후대가 뭐 좀 공부를 좀 잘하고 재능이 뛰어나서 뭘 좀 잘한다. 그거가 서밋이라고 보면 그건 착각이에요. И будущее поколение это не те саммиты, которые потому что хорошо учились стали 어떤 такими. 상황, 어떤 형편에도 무너지지 않는 인생의 답을 가지고 있어야 그게 서밋인 거예요. И настоящий саммит тот человек, который имеет ответ на свою жизнь. 여러분 우리 자녀에게 우리는 자꾸 무슨 기능을 주려고 하고 무슨 재능을 주려고 하고 어떤 돈을 버는 방법을 알게 하려고 하는데 그거보다 더 중요한 것이 어떤 형편에도 무너지지 않는 답을 갖게 하는 겁니다. Мы хотим своему ребенку дать самое лучшее и хотим, чтобы он добился успеха. На самом деле нужно знать другой ответ. 그래서 어느 곳에 가든지 복음을 누리고 수 있다면 그 사람은 서밋인 거죠. И настоящий саммит тот человек, который, где бы он ни находился, он может 우리 наслаждаться 후대가 살아가는 Евангелием. 동안에 많은 문제가 옵니다. И пока живут наши дети, будут многие 그 проблемы. 문제 사건 속에 답을 찾고 있다. 그 답을 누린다. 그 사람이 서밋이에요. Если даже проблема будет находить ответ, значит он саммит. 우리에게 서밋으로 세울 수 있는 비밀을 주셨다는 거예요. Говорится, что нам была такая тайна, чтобы мы могли стать саммитами и ставить 여러분이 саммитов. 기도하려면 그걸 놓고 기도해야 돼요. И смотря на это, вы должны молиться так. 하나님 나에게 이 치유의 비밀을 사용할 수 있게 하시고 서밋으로 세울 수 있는 응답을 누리게 하여 주옵소서. Потому что дай нам, Бог, Господь, используй ту силу, которую Ты нам дал исцелять и ставить людей 자녀에게 준 саммитами. 최고의 유산 아니겠어요? Это наилучшее, то, что мы можем дать своим детям. 그게 우리가 해야 할 기도입니다. И это молитва, которую мы должны делать. 세 번째 뭘까요? В-третьих, что? 237 살리는 사명입니다. Это предназначение оживотворения 그래서 예수님도 왜 37 стран. 모든 민족에게 만민에게 땅 끝까지 가라 그래요. И поэтому Господь говорит, идите до края земли. 저와 여러분은요 모든 사람을 세울 수 있고 모든 사람을 살릴 수 있는 능력이 주어진 줄 믿습니다. И я верю в то, что нам была такая сила, то, что мы можем спасать всех людей. 여러분은 복 근원 자체예요. И вы источник благословения. 옆 사람한테 인사합시다. И 당신의 давайте 복 поздороваемся. 근원입니다. То, что вы источник благословения. 당신의 복의 근원입니다. И вы и есть источник 또 благословения. 우리는 내가 복의 근원이네요. 이렇게. И нужно сказать, что я и есть источник благословения. 아, 이런 게 웃기면 안 돼요. 이게 정말 당연한 거예요. 아, 당연한 거다 이래야 돼요. И нельзя, чтобы вы смеялись, нужно это принять обязательным. 아, 이게 237 살리는 비밀이라니까요. И это говорится, что это тайна оживотворения 237 стран. 이것을 누릴 수 있는 천국 열쇠를 우리에게 주셨다는 И 거예요. Бог нам дал ключи от Царства Небесного, чтобы мы наслаждались этим. 이거는 영적인 이해를 한 사람만 이해되는 거예요. 이거 육신적인 사람들이 이게 뭔 말이야 이게 이렇게 И 한다니까. человек, который знает духовное, только может понять, а неверующие, они не понимают. 무슨 뭐 열쇠 그랬더니 무슨 카지노 뭐 이렇게 그거 따는 그 이런 열쇠인 줄 아는 그거 아니고 치유하고 서밋으로 살리고 237 살리는 비밀을 우리에게 준 줄로 믿습니다. Они неверующие думают, что это ключи от какого-то сундука, но это не так. Нам 세 было 번째입니다. ключи от Царства Небесного дано. 교회는요 주님이 영원히 함께하는 것입니다. И в-третьих, церковь это то место, где Господь пребывает навечно. 그래서 오늘 20절에 뭐라고 나오죠? И что сегодня в 20 стихе говорится? 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳에는 나도 그들 중에 있느니라.
То, что где собрались 2-3 человека, я и вместе с ними прибуду. 주님의 영원한 약속이 뭐냐? 너희와 함께하겠다. И на вечное обещание Господа это то, что я прибуду вместе с вами. 여러분은 혼자가 아닙니다. Вы не одни. 여러분, 내가 혼자다 그러면 외로워요. Если вы говорите, что я один, значит вам одиноко. 저도 옛날에 그런 적 있었어요. 나는 너무 외롭다 이런 생각했어요. И я тоже раньше думал, что мне очень одиноко. 주변에 뭐 아는 사람도 없고 그나마 뭐 가족도조차도 나를 잘 몰라주는 것 같고 너무 외롭다 이런 생각한 적이 있었거든요. И раньше я думал, что помимо семьи нету человека, которого я хорошо знаю. 그게요. 임마누엘이 이해 안 돼서 그런 겁니다. Это потому, что я тогда не смог понять, что такое Иммануил. 임마누엘이 이해되면 아무 상관없어요. А если вы поймете, что такое Иммануил, то у вас не будет никакой разницы. 그 임마누엘이 이해 안 되면요 전화 요금만 올라가요. Или если вы будете, не 요즘은 будете знать. 카톡이 이제 많아지는 거지. И в последнее время много сообщений по телефону. 그 여기저기 연락하는 거죠. И очень часто 물론 общаетесь. 뭐 이거 대화할 수 있어요. 편하게 재미있게 그거 말고 외로워서 하는 대화는 이거 다른 거예요. И есть такие общения, которые потому что одиноко делается. 그 임마누엘 이해 안 돼서 그런 거예요. Это потому что не понял, что такое 이제 혼자 Иммануил. 있으면 외롭고 그래서 사람들 군중 속에 있어야 되고 그거 병입니다. 그거. И это болезнь, то, что находясь в одиночестве, он думает, 그 영적 что он 병입니다, одинок. 그거. Это духовная болезнь. 홀로 조용히 있으면서 행복해야 돼요. И человек должен один находясь быть очень счастлив. 왜? 주님이 나와 함께하기 때문에. Почему? Потому что Бог сказал, что прибудь вместе со мной. 루터가 그런 얘기했어요. 주님이 나와 함께한다면 지옥이라도 나는 천국이고 어디든지 나는 상관없다. 하리. И Лютер сказал, что если Бог вместе со мной, мне не важно в раю или в аду я буду. 주님이 나와 함께하면 난 어디 가도 상관없다는 거예요. Он сказал, если Бог прибудет вместе со мной, Господь, куда бы я ни шел, нету разницы. 두 번째는 뭐냐? 하나님이 어떻게 함께합니까? И во-вторых, каким способом Бог вместе пребывает? 모든 현장 속에 주님은 나와 함께합니다. И во всех местах действиях Бог вместе со мной. 여러분 내가 가는 모든 현장에 주님은 늘 함께해요. И куда бы я ни шел, Бог всегда со мной. 그걸 누려야 거기 하나님 나라가 임하는 겁니다. И наслаждаясь этим, только так можно свершить 그 Царство 여러분 잊지 Небесное. 마세요. 내가 가는 모든 현장에는 하나님의 자녀가 가는 그것이 하나님이 함께하는 현장입니다. И не забывайте, что куда бы вы ни шли на ваших местах действий, Бог вместе с вами. 그래서 뭐 직장이다 어디 가서 힘들다 외롭다 난 왜 이렇게 고독하냐 말이 안 되는 얘기예요. И на ваших работах, если вам тяжело. 그것이 선교지입니다. И это место, где вы должны миссионерствовать. 주님이 지금 옆에서요, 야 멋진 현장에 너와 내가 함께 있는 거야 이렇게 말하고 있는 걸 알아야 돼요. И вы должны знать, то, что Господь сейчас рядом с вами говорит, то, что вы сейчас в наилучшем местодействии 그게 находитесь. 이해 안 되면요, 자꾸 여기는 나하고 안 맞는가 봐, 또 다른 데 가봐 돌아다니는 거예요. А если вы не будете это понимать, вам будет всегда тяжело находиться, где бы 진짜 вы ни были. 하나님이 뜻이 있어가지고 자연스럽게 더 넓은 현장으로 하나님 보내면 그건 가지만 그게 내가 막 너무 힘들어서 옮긴다 그것은요 실패한 거예요. Если Бог вас отправит из одного в другое местодействие, значит, это Божье дело. 요셉은 자기가 막 자원해가지고 여기 가야지 저기 가야지 이렇게 방황한 사람이 아닙니다. И Иосиф это не тот человек, который шел, куда он хотел. 자연스럽게 시간표 따라 하나님 옮겨간 거지. И по расписанию Бог его вел. 그거 현장에서 선교지라고 하는 걸 누리고 있어야 되는 거예요. И нужно наслаждаться то, что ваше местодействие это ваше местодействие миссионерства. 원리스가 뭐죠? 그 모든 것이 합력하여 선하게 하시는 하나님 계획이에요. А что такое единство? Это то, что Бог все совершит как благое дело и совершит. 주님의 이름으로 모인 곳은 어디나 교회입니다. И когда мы именем Господа собираемся, где бы это ни было, это и есть церковь. 내가 교회고 우리가 교회고 내가 모인 이곳이 교회고 그리고 내가 가는 현장이 교회고 천국이 교회입니다. И я церковь, церковь то, что мы собрались, и церковь то, что куда я не пойду. 자, 말씀을 맺습니다. Я дам заключение. 교회만이 빈 곳을 살릴 수 있습니다. И только церкви можно оживотворить места, которые 무슨 말이냐? пустые. 구원받은 하나님의 자녀, 하나님과 함께하는 사람만이 빈 곳을 살릴 수 있다. И Божье чадо, которое получил спасение, только этот человек может оживотворить пустые места. 여러분, 교회는 우리 개인의 빈 곳을 채워줄 수 있습니다. И даже в церкви можно свое пустое внутри нас найти. 그래서 여러분이 예배를 성공해야 되는 거죠. И поэтому вы должны всегда преуспевать в богослужении. 보호자의 축복을 누리는 시간이 이 예배를 통해서 회복되기를 바랍니다. И я желаю, что во время служения вы смогли восстановить благословение Небесного престола. 교회만이 237 5천 종족을 그 빈 곳을 치유할 수 있어요. И только в церкви можно оживотворить 237 стран и 5000 населения. 나중심적인 사람을 가지고는 하나님은 쓸 수가 없어요. И человек, который имеет центром себя, Бог его не использует. 하나님의 소원을 놓고
가는 사람은 하나님은 237을 살리도록 하십니다. Бог использует того человека ради 237 стран, который идет по Божьему желанию. 내가 정말 치유해야 되고 내가 이들을 서밋으로 세우고 237을 내가 살리겠다. 하나님은 그 응답 속으로 나를 보내주십니다. И если я должен исцелять, и я есть саммит, то Бог будет вести нас к 237 стран. 특별히 우리 와 있는 다민족 여러분이 소중하게 보시기 바랍니다. И вы должны смотреть на людей, на иностранных людей. 그 한 사람은 한 나라라고 생각해야 돼요. Нужно смотреть на этого одного человека как одна страна. 한 분이 복음을 이해한다. 한 나라를 살리게 될 것입니다. Если этот один человек поймет Евангелие, значит, можно спасти. 그래서 우리 에그자야 자매님 너무 소중한 분이에요. И очень ценный человек, наш верующий, который из Монголии. 정확한 복음을 이해하면 몽골을 살리고 남을 겁니다. Если она будет знать четкий ответ, она оживотворит всю Монголию. 237은 어려운 게 아니에요. спасет. 이미 와 있는 다민족을 여러분이 정말 잘 보시기 바랍니다. И 237 стран, это не тяжело, нужно смотреть на тех людей, которые уже сейчас находятся 그분들 здесь. 가운데 진정한 제자가 있어요. И посреди них есть настоящий 그 ученик. 제자를 세우는 겁니다. И нужно ставить таких учеников. 그래서 하나님이 우리를 만나게 한 거예요. Поэтому Бог дал встречу. 그래서 우리가 건축을 할 때도 좀 생각을 많이 해봐야 됩니다. И теперь, когда мы будем теперь вести новое строительство храма, мы должны 237 думать. 나라를 살릴 수 있는 교회를 세워야 되겠다. 이런 마음을 가지고 교회를 세우는 거예요. И нужно ставить такой храм, что ради 237 стран. 237의 제자들이 와서 훈련 받을 수 있는 교회를 세워야 되겠다. 이런 마음으로 세워야 됩니다. Чтобы из 237 стран приходили ученики и могли становиться. 그래서 늘 여러분도 그런 생각을 가지고 작은 액수지만 헌금을 하는 겁니다. Я желаю, чтобы вы имели душу и давали пожертвования 마치 ради этого. 다윗이 성전을 건축할 때 세계를 살리는 교회를 지어야 되겠다. 이 마음을 가지고 지은 것처럼 우리도 그런 마음을 지어야 돼요. И так же, как Давид имел в своем сердце то, что он хочет спасти весь народ. 교회만이 미래의 빈 곳을 살릴 수 있습니다. И только в церкви можно оживотворить пустые места будущего. 미래는 렘넌트에게 달려 있거든요. И будущее находится в руках ремнантов. 지금 렘넌트들이 세상에서 공부하려 바쁩니다. И наши ремнанты очень заняты, учась в миру. 학원도 많고 여기저기 다니면서 열심히 해. 근데 그거 가지고 미래 못 살립니다. Но имея такие знания, они не смогут оживотворить этот мир. 진짜 뛰어난 흑암 세력들 3단체는요. 이미 우리가 생각하는 그런 수준을 넘어선 겁니다. И 3 деноминации, они уже превзошли это. 그래서 막 기능을 조금 해가지고 어떻게 그거 가지고 미래 못 살립니다. И имея какой-то талант на себе, этим невозможно спасти. 완전 복음이 된 제자를 세워내는 것이 미래를 살리는 길입니다. И путь спасения будущего — это то, что нужно поставить ученика, который знает четко Евангелие. 그래서요, 이 렘넌트들이 참 본의 아니게 상처 속에 있어요. И сами даже не осознавая, ремнанты находятся во многих ранах. 그 상처는 단순히 부모가 뭐 잘못해서 오는 상처가 아닙니다. И это не те раны, которые пришли от родителей. 세상을 보면서 그냥 상처를 받은 거예요. И смотря на этот мир, они получают раны. 중학교 다니고 고등학교 다니면서 그냥 주변에 공부 잘하는 아이들 뭐 뛰어난 애들 보면 그냥 받은 상처예요. И в средней или в старшей школе, смотря на тех людей, которые лучше, чем он учится, 그걸 뭐라고 смотря на 하죠? это, получают спасение. 열등감이라고 하는 거. Это говорится, они получают раны. 비교의식, И сравнивают себя. 좌절감, И 자학, пустое. 자기 무시 이런 것들이 다 상처예요, 사실은. И это все раны. 이건 세상이 준 겁니다. И это все дается 그걸 от 다 мира. 받으면서 크거든요. И имея это все, они растут. 이거 치유해 줘야 됩니다. И нужно это все исцелить. 교회가 이거 해줘야 돼요. И в церкви нужно это. 가정에다가 이거 맡기기는 불가능해요. И нельзя это просто отдать в руки семьи. 부모님들은 그거 해주기가 쉽지 않습니다. И даже родителям не очень легко это все 부모님도 그 문제 изменить. 같이 빠져 있기 때문에 같이 얘기하고 있어서 안 돼요. И родители в таких же проблемах, как и свой ребенок, находятся. 교회가 해줘야 돼요. И нужно, чтобы в церкви это сделали. 그래서 교회 안에 뭐 미션홈 이런 거 세우자는 것이 그런 의도예요. Поэтому в церкви давайте поставим миссионерский дом ради этого. 그리고 서밋으로 세워줘야 돼요. И нужно поставить саммитами. 서밋은요 미래를 보는 거거든요. И саммит — это тот, который видит будущее. 나의 사명을 발견하는 거거든요. И тот, который выявляет мое предназначение. 상처만 치유돼서 되는 게 아니에요. Это не потому, что только раны 그 исцелились. 이후에 미래를 보면서 나의 비전과 꿈을 잡아야 되는 거예요. И после этого нужно увидеть будущее и ухватиться за свою 그래서 мечту. 교회 안에 여러 시스템, 학사 이런 거를 만들자는 게 그런 의도입니다. И из-за этого мы хотим в церкви поставить многие системы. 자, 이걸 놓고 우리가 지금부터 기도하면서 응답 받아가야 되겠습니다. И я желаю, чтобы с этого момента мы молились и получили ответы. 237을 살리는 교회 응답을 우리 예수한교회가 모델적으로 받기를 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю, чтобы наша церковь Иесуан стала моделью церкви, которая оживотворит 237 стран. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 우리 교회를 통해서 세계 살리고
후대 살리는 응답을 누리게 하옵소서. И дай нам через нашу церковь оживотворять наше поколение и этот мир. 이것으로 해서 온 성도가 하나 되게 하여 주옵소서. И дай нам, чтобы через это, чтобы все верующие стали как один. 한 영혼의 소중함을 귀하게 여기게 하여 주시고 И дай нам на одного человека смотреть очень ценными 우리에게 глазами. 준 치유, 서밋, 237 살리는 응답을 날마다 기도 속에 누리게 하옵소서. И дай нам каждый день в молитве наслаждаться исцелением и саммитом. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. Аминь.